Bye. Halo Pak, ini Mesin saya ada kendala. ya kira-kira hari ini bisa dibenerin nggak? Bisa banget Pak, ini saya langsung OTW ya. Oke Pak, ditunggu ya. Ini mesinnya udah normal Pak, udah bisa dipakai, udah aman. Oh begitu, makasih ya Mas. Totalnya jadi berapa? Nggak ada biaya sama sekali Pak, kebetulan ini mesin Bapak masih dalam masa garansi kita, jadi semuanya gratis. Oh alah, ternyata masih garansi ya Mas. Makasih banyak ya Mas. Sama-sama Pak, saya pamit ya. Mari Pak. Ini mesin cuci kenapa nggak turun ya airnya? Waduh, gimana ini? Mbak, kamu punya teman yang bisa benerin mesin cuci nggak? Ya, nggak ada, Pak. Waduh, harus benerin ke siapa dong? Hai Bung, mesinnya rusak ya? Makanya beli mesin yang bagus dan bergaransi cuma di Mulya Jaya Abadi. Bye!